Mơ̆ng anai Jrai New Free, anai, ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Mơi kơčŏk anai kơ tơlơi mơdung, tơlơi yet lê, mơ̆ng hrơi anai, pih pang ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai tŭm klum kơ mơi sem lăng, mơi ƀuh kơ tơlơi truh. Laih dơ̆ng hăng tơpul Yuan, ră anai ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo ta ƀuh lu kơ tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng yua hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng wơ̆t kơ pul ƀing đaŏ yua yap ƀing đaŏ Phật. Lŏm ta yua dar, lĕ ngă kông jơlan tar ƀar anih. Mơnuih djăp kuar, djăp anih, kiaŏ pơdih ƀrung, dih ƀrung. Anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, tơlơi anai lĕ či ñu thâo, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, ka ƀu hmâo tơlơi thâo krăn kơ tơlơi Ơi Adai ôh. Yua anŭn tơlơi truh ñu lŏm ta. Tơlơi rŭng răng, tơlơi dleh dlan, hăng tơlơi pơngăp pơngĕñ ta ƀuh lŏm ta yơh. Anŭn ta ka ƀu thâo ôh hrơi mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi truh ƀơi lŏn čar Việt Nam. Anŭn hmâo đa lĕ hmâo tơlơi mơak, đa lĕ hmâo mơ̆ hmâo tơlơi rơngot. Tơlơi anŭn tơlơi mơak hăng tơlơi rơngot ayŏng adơi plơi pla, pih pang prap pre ih pơñen, yua dah hrơi thŭn blan, ñu dơ̆ng si kiăm tuč laih. Yua anŭn mơ̆ng jơngăm sa tuč hiư̆m pă, phara djăp kuar djăp anih tơlơi truh, phara phara. Mơsĕ anŭn mơi kiăng mơdung tơlơi yet lê ruă ruê pơkơjăp brơi kơ ană ƀôn sang Đêga plơi pla ta pô. Ră anai brơi tơ ih kơsem lăng. Laih dơ̆ng brơi ih thâo krăn, pih pang bruă tơ ih ƀuh laih kơ tơlơi truh. Tơlơi truh anai lĕ, ƀơi ră anai kơnơ̆ng ƀing dŏ čang rơmang. Kơnơ̆ng ƀing dŏ kơsem ƀuh. Ñu thâo yơh kơ tơlơi anai ñu ƀu rŭng ôh. Pơ ƀing mơnuih ka ƀu thâo ƀuh ôh. Ka ƀu thâo hmâo, amăng pran jua či kơ hmâo, ƀu hmâo ôh kơ tơlơi čang rơmang. Tơlơi anŭn yơh, kơ tơlơi rơngot tơ ñu, rŭng tơ ñu, hăng tơlơi huĭ hyưt tơ ñu mơ̆n. Anŭn mơi mơtôm glaĭ, pơƀut tơlơi pơhiăp, mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang, plơi pla Đêga ta lĕ kiăng ta thâo pơñen. Ră anai lu mơnuih tơña, ƀơi ră anai yua hơget. Hơget Mi ñu hŏk, laih hơget Mi ñu tŭ jum kơ bruă ñu yap nhân quyền tôn giáo anai, yôm kơ lŏn čar Mi lĕ. Hlâo tơ kơ mơi yet lê mơ̆n, anai mơi yet lê, kơtrĕč tal dua. Anŭn Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu kiăng mdrŏng sah kơ ñu. Tơlơi anŭn Mi lĕ ñu iâu chọn bạn mà chơi. Tơlơi anŭn ñu pơyom kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Rĭm mơnuih, rĭm kuar ƀơi lŏn anai. Kăp Mi. Yuan pia chọn bạn mà chơi anai. Ruah gơyut mơ̆ ñu ngui čar Mi. Samơ̆ gơyut ƀai thâo hmư̆, gơyut ƀai thâo gưt, laih ngă hrăm bĭt, lŏ gŭ bĭt. Gơyut anŭn ñu bui ƀơ̆ng bĭt yơh. Pơ kơ tui lŏn čar kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu dưi ngă gŏp mơ̆, dưi ngă gơyut mơ̆. Tơlơi ta ƀuh klă anai ƀu dưi ôh. Yua hơget ƀu dưi? Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn mă bruă ƀôn gŭp ôh. Anŭn hơnai Mi dŏ pơlŏk tơ ñu, pơñăk nao pơñăk rai yua hơget lĕ mơnuih ană ƀôn sang kơ ñu hmâo laih pơ anih čar tač rơngiao lu. Kơnơ̆ng Mi hăng ƀing Yuan anai lĕ sui laih. Ƀu hmâo ôh ƀing gŏp ñu čuh lŏm pơtlon dih. Ñu pơjưh sui laih. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, ta ƀuh hrơi anai hiư̆m pă. Mi pơkơñăk kơ ñu, pơtlưh kơ ñu amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Tơdah ñu ƀu ngă tui ôh tơlơi phiăn. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai met wa ayŏng ƀôn sang. Yuan ih ƀuh laih nao nhân quyền. Anŭn tơlơi hiư̆m pă kơ tơlơi nhân quyền, lu mơnuih lĕ thâo kơ thâo sa boh nhân quyền, nhân quyền kơ tŭ yua. Quyền hiư̆m ñu, nhân hiư̆m ñu. Anai čơđai anet đai prŏng thâo kơ tơlơi anai. Sa năm tam năm yua ôh quyền ta mơ̆. Quyền ta pô, quyền lợi ta pô đôč. Ƀu hmâo brơi quyền lợi mơkăn. Tơlơi anŭn yơh. Či rai kơ ñu pô. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, nhân quyền là nhân quyền lợi kơ ñu pô. Nhân là kơ ñu pô, quyền là quyền ñu kiăng, ñu kuang pơƀut pih pang. Ƀu hmâo pô hlơi ôh rơngiao mơ̆ng anŭn, kơnơ̆ng hmư̆ hơčâo ñu yơh. Hlơi ngă rơngiao mơ̆ng quyền ñu anŭn lĕ, quyền ñu čang anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu mă krư̆. Laih dơ̆ng ñu nao hăng tơlơi pơdjai kơ. Anŭn quyền ñu. Pơ đặc biệt là nhân quyền, quyền kơ người Mỹ hiư̆m pă. Nhân quyền phương Tây. Nhân quyền phương Tây lĕ khŏm tŭ ơ dua gah tŭ ơ mbĭt. Anŭn arăng yap nhân quyền. Pơdah nhân quyền tơ sa gah đôč tŭ ơ kiăng ngă kơ nhân quyền tui hlơi ñu yua. Tui kiăng nao blah čar dih blah. Nao mă čar anai mă. Pơdjai pô anai ñu pơdjai. Pơ nhân quyền kơ tŭ yua. Quyền là quyền chỉ một phía đôč. Pơ nhân quyền lĕ nhân quyền, nhân quyền nhân đạo. Pih pang hăng tơlơi găl, tơlơi tơkeng, laih hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Tơlơi luă gŭ nhân đạo ñu yơh. Laih dơ̆ng kơ ñu mŭt bĭt anŭn dua gah ñu yap nhân quyền mơnuih tar ƀar lŏn ala. Ta anŭn mơ̆n ơ quyền kâo, kâo kiăng mă sang arăng. Ƀôdah quyền kâo kiăng pơdjai pô anai, quyền kâo kiăng arăng hmư̆ kâo abih bang. Anŭn ƀu djơ̆ nhân quyền ră yơh. Anŭn yơh quyền độc tài. Quyền tơ ñu kơn. Pơ tôn giáo găt, tôn giáo là tôn giáo kơt tŭ yua tôn giáo. Djơ̆ mă tar ƀar mơnuih lŏn čar Mi ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Kăn hmâo abih bang mă ƀiă mơnuih. Samơ̆ ƀiă mơnuih anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă, samơ̆ ñu khŏm tui gưt ñu hmư̆ ƀing mơnuih lu mơnuih anŭn. Ih thâo lĕ ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc arăng dưm kơdrêč kơt pul mă bruă. Mơ̆ng anŭn wơ̆t lŏn čar đaŏ, wơ̆t ƀing lŏn čar ƀu hmâo đaŏ, brơi pơmŭt ƀơi tơpul anŭn yơh. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn. Mơ̆ng anŭn đa đaŏ Phật anai, đa đaŏ Hồi giáo anai, đa đaŏ Hồi anai, đa đaŏ Công giáo anai, đa đaŏ Tin Lành, đa đaŏ Cao Đài, lu tar ƀar tơlơi đaŏ phara phara. Samơ̆ ñu pơmŭt ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn, ƀơi anŭn yơh pơkơjưh mă bruă. Čar Mi ñu kăn lĕ ôh, ih kơ đaŏ Tin Lành kah mơi tui jum ih. Hmâo. Mi ñu kăn lĕ ih đaŏ Công giáo kah, Công giáo kah mơi jum ih. Hmâo. Tui hluai. Tín ngưỡng ñu yơh. Tin hoặc không tin, không ai ép buộc. Tơlơi anŭn yơh. Kơ čar Mi ñu hmâo đồng minh lu. Mi lĕ toàn thế giới anai ñu hmâo tơlơi dưi. Djăp phao kơtuang ñu thâo abih bang. Samơ̆ djơ̆ mă ñu mă tơlơi dưi kơ ñu anŭn pơgŏ arăng čar arăng anŭn mŭt pơ ñu. Kiăng ngă kiăng tơlơi phiăn ñu. Hmâo. Mi lĕ ñu yua bình đẳng, đất nước tự do. Yua anŭn mơ̆ng hơnai mơ̆ng tar ƀar lŏn ala arăng lu kiăng nao kơ čar Mi tơlơi phiăn ñu. Thậm chí Cộng sản Việt Nam trốn thuế anai, tham nhũng tham ô anai, đuaĭ čar rơngiao, thậm chí mă prăk. Ñu tham nhũng tham ô anai blơi čar arăng, blơi biệt thự, blơi sang anai sang adih mơ̆n. Lĕ anŭn. Mơsĕ tui anŭn yơh kơ tơlơi ƀai tơlơi kơ tơlơi nhân quyền anai lĕ. Quyền lĕ Mi ñu lĕ ñu ruah mơnuih kơ kiăng hlâo ñu kiăng đĭ kiăng ngă pơ sang, ƀôdah kiăng djru ngă găp. Pơhiăp Yuan ñu iâu chọn bạn mà chơi. Anŭn tơlơi ta ƀuh mơ̆ yua kơ Mi anai yua kơ pơdrŏng mơ̆ ñu hă. Ñu kiăng Việt Nam mŭt nhân quyền hă. Dah Việt Nam mŭt nhân quyền tŭ ơ kơ nhân quyền vì tôn giáo anŭn kơ tŭ yua kơ čar Mi. Anŭn tơlơi tŭ yua, ƀu hmâo tŭ yua, jing kơ hmâo găp tơlơi phi ƀơ̆ng bĭt kiăng đĭ pial, xây dựng lŏn ala, đĭ pial laih. Yua anŭn lŏn ƀôn sang. Anŭn yơh Mi lĕ hăng Việt Nam, Cộng sản anai lĕ, ih ƀuh ñu ƀu dưi quay về vòng thứ hai dơ̆ng kah, tơlơi chiến tranh Việt Nam. Yua dah ñu hmâo ký kết laih. Tơlơi anŭn hơnai kơnơ̆ng ñu djru tơlơi thâo, djru tơlơi prăk mah, djru dram gơnam lu ñu kiăng djru. Lĕ kiăng ñu tăm kiăng trŭn plah tal dua. Ƀu mơ̆ kăl yua ƀơi anŭn lĕ ñu ký hiệp ước laih. Hlâo adih arăng sut đuaĭ kơ ñu ƀơi anih čar Việt Nam hmâo tơlơi soh tơlơi phiăn. Pơdjai mơnuih. Anŭn ră anai dơ̆ng hiư̆m pă. Tơdah mŭt mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ƀu djơ̆ mŭt nao hăng tơlơi Yuan Cộng sản, ƀôdah Yuan Cộng hòa dơ̆ng tah. Ñu nao tŭ jum mŭt glaĭ yua mơ̆ng mơnuih ƀôn sang Đêga ta pô. Tơlơi anŭn ñu mŭt. Rơnŭk ơi yă ta đưm đă ră hlâo adih, truh ta ră anai, ta ka hmâo iâu Mi nao pơtă ôh. Ta kăn hmâo pơit hră Mi kiăng nao blah pô anai blah pô adih lơi. Samơ̆ tŏ mơ̆ng mông anai, mĕt wa. Ñu samơ̆ tơlơi anŭn. Yua kơ kơmơi kiăng pơtă hăng tơlơi yet lĕ, ñu samơ̆ tơlơi anŭn. Yua dah abih bang bruă hơdră lĕ, ră anai lĕ. Đưm dah hlâo adih anŭn. Yuan iâu Mi, iâu Prăng. Pơblah dơ̆ng kơ. Samơ̆ ta hơnai lĕ, ta hmâo iâu pô adih, iâu pô anai. Ôh, mơ̆ng đưm đă hlâo. Samơ̆ mông anai, ta hmâo, ta pơhiăp kơ ñu kiăng djru pơ kơ bruă kơ ta pô, hăng tơlơi geh găl. Tơlơi phiăn mơnuih. Kiăng pô hlơi dŏ hăng ta lĕ, ñu khŏm hmâo tui gưt. Tơlơi geh găl, tơlơi phiăn. Pô phŭn pô lŏn. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh, pô phŭn pô lŏn. Yua dah ană ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ ta dŏ jơngao hmâo laih. Phŭn akha, laih pô tơpul bruă, djă laih hmâo laih. Hrơi thŭn blan, yua dah ƀuh laih, arăng mơdah đĭ, mơthưr đĭ, kơ tơlơi ñu hơngah hăng tơlơi phiăn. Ñu ƀu yap ta lĕ djơ̆, ƀu djơ̆ mơnuih jing mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Ñu ta yap kơ ta mơnuih jing di cư, ñu yap mơnuih thuộc địa đôč. Ta ƀu djơ̆ mơnuih bản địa ôh. Tơlơi anŭn yơh, tŏ mơ̆ hrơi anai, abih bang bruă hơdră ta kơsem lăng, Yuan anai, hiư̆m pă ñu pơkơdơ̆ng hăng arăng, mă bruă hăng bruă lŏn čar. Laih dơ̆ng hăng git gai lŏn čar kơ ñu pô. Tui ră anai ta ƀuh lu mơta tơlơi rŭng lŏn čar Việt Nam anai, đa tơlơi đaŏ anai, đa tơlơi đaŏ adih, đa tơpul lu tơpul. Thậm chí trong nội bộ kơ đảng hă ñu hơnai hiư̆m pă. Pơblưh pô anai, pơđĭ pô adih, pơđĭ pô adih, pơblưh pô anai. Anŭn pă. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp tui lŏn čar Việt Nam, hơnai lĕ arăng mă bruă. Nao hăng tơlơi phiăn, mă bruă hăng ană met wa, yang ƀôn sang Dega ta tŭ čang rơmang. Bruă tơlơi truh, laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang. Kơnuk kơna Yuan ka ƀu hmâo tơlơi geh găl, tơlơi phiăn nhân quyền, ƀu djơ̆ nhân quyền kơ mơnuih rơgah phŭn ala pô lŏn ôh. Nhân quyền, nhân quyền kơ ñu pô. Quyền lợi kơ ñu pô. Jing ñu quyền, quyền độc tài kơ ñu pô đôč. Nhân, nhân ñu pô, quyền, quyền độc tài kơ ñu pô. Kiăng quyền người dân bình đẳng, laih tự do, laih lập hội, tự do thông tin, tự do báo chí ƀu hmâo ôh. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ta ƀuh laih. Anŭn tơlơi arăng phak kra kơ ñu kiaŏ tui kơ bruă ñu hmâo ký kết laih. Rĭm thŭn ñu nao ký hiệp ước ƀơi tơpul mă bruă Liên Hiệp Quốc, laih dơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang Dega, laih dơ̆ng wơ̆t mơnuih dân tộc Kinh, mơsĕ mơ̆n ră anai. Anŭn ta kơsem lăng tơlơi truh, laih dơ̆ng mă bruă kơ čim ră anai. Bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free čih abih bang. Rơkâo ih sem lăng kah pha pơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing anai. Bơni ră ƀan ih ƀuh laih.